Wel, diolch yn fawr, diolch i Jamie. Dydy ddim yn bleser bod yma i'n blaent ac yn anrhydedd, ac fel dweud o Bethan, mae'n profi bod angen Cymdeithas yr Iaith heddiw, hanner can mlynedd ar ôl i ni ddechrau y Gymdeithas. Da ni hefyd yn cofio heddiw yn arbennig yn ddwys iawn am Eileen Beasley a Trevor i gŵr. Roedd o ddeu gwir. Dwi allech chi ddeud na dyna ffynonell ysbrydol Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, ac dyna Saunders Lewis nath lunio ideoleg ac athroniaeth a llywythredyn ni, ond o fan y dath yr ysbrydoliaeth. A dwi'n falch bod yr un ysbryd yn bod heddiw yn Jamie Bevan ac aelodau eraill y Gymdeithas Iaith Gymraeg. Diolch yn fawr iawn i chi, ac mae Gymru, da ni sôn llawer dyddiau, mae clywed llawer sôn am y Gymru newydd democrataidd. Mae'n llawer gormod o ffyrdd, mae'n rhy debyg i'r hen Gymru wasau drefedigaethol. Diolch yn fawr i Jamie, a diolch i chi gyd am ddod yma i gefnogio. Hwyl fawr. Helo, shmai. Bag fi gyda llyfrau. Alright, dwi ddim yn dweud lot, just... Right, dyn ni yma heddiw am un reswm i ddangos nad yw'r Gymraeg yn saff. Ac mae dal angen gwaith mawr i'w hamddiffyn. Faint ohoni sy'n gallu rhoi'n dwylo lan a dweud bod ni'n byw ein bywydau yn hollol trwy'r Gymraeg yn y Cymru modern, yn ddi-drafferth, heb cael ein wahaniaethu yn erbyn. Dwi'n siŵr does dim llawer o chi sy'n gallu gwneud hwnna. O wisio'n uniaith Saesneg, i gorfod delio ag achosion llys trwy gyfrwng cyfieithydd, i llinellau ffôn Gymraeg sydd ddim yn bodoli, ac i gael ein wawdio a bygwth gan heddlu a staff diogelwch a staff llysoedd, am ei fod eisiau siarad, am ei fod ni eisiau siarad priodiaeth ein cenedl. Dyn ni'n talu teyrged i Eileen Beasley a'i theulu, ac yn addo dilyn ei esiampl glodwyw wrth i ni ymroi i'r waith o sicrhau tegwch a chyfiawnder i'r iaith Gymraeg, i'r cenhedlaethoedd sydd yn dilyn ni. Diolch, a diolch yn dod.